Selamat datang di channel Nam Health. Penyebab batuk tak kunjung sembuh setelah COVID-19. Setelah sembuh dari infeksi virus corona, beberapa orang mengaku masih memiliki gejala COVID-19 berkelanjutan. Kondisi ini dikenal pula sebagai long COVID. Salah satu gejala long COVID yang banyak dikeluhkan adalah batuk. Gejala batuk dapat berlangsung dalam hitungan pekan atau bahkan lebih lama. Batuk yang tak kunjung sembuh setelah mengidap COVID-19 adalah hal normal yang tidak selalu berbahaya. Batuk akibat infeksi coronavirus memang bisa berlangsung lebih lama. Namun, gejala long COVID ini perlahan bisa membaik. Batuk sendiri adalah refleks tubuh untuk membersihkan debu, kuman, atau zat asing yang dapat mengiritasi paru-paru dan tenggorokan. Nah, saat pulih dari virus corona, jenis batuk yang bisa kamu rasakan adalah batuk kering. Batuk yang tidak disertai lendir atau dahak ini terjadi karena tubuh masih bekerja membersihkan sisa-sisa peradangan setelah kamu terinfeksi virus corona. Biasanya, batuk kering dapat berlangsung dalam hitungan hari hingga pekan. Karenanya, kamu tidak perlu khawatir jika masih batuk setelah sembuh COVID-19. Cara menyembuhkan batuk setelah COVID-19. Hasil tes kamu sudah negatif, tapi masih batuk? Jangan khawatir, ada beberapa cara yang bisa kamu lakukan untuk meringankan batuk akibat long COVID, di antaranya. 1. Minum air yang banyak. Cara menyembuhkan batuk setelah COVID-19 yang utama adalah dengan mengonsumsi banyak cairan, terutama air putih. Air putih dapat membantu membersihkan zat iritan, penyebab iritasi, di tenggorokan yang memicu batuk. Untuk meredakan batuk, cobalah minum beberapa gelas air putih. Kamu juga bisa mengonsumsi minuman hangat, seperti teh tanpa gula atau air kaldu. 2. Gunakan air humidifier. Menghirup udara lembab bisa membuat saluran pernapasan kamu jadi lebih relaks. Udara lembab juga membantu meredakan gatal di tenggorokan yang bisa memicu batuk. Untuk membuat udara ruangan jadi lebih lembab, kamu bisa menggunakan air humidifier. 3. Minum air hangat campur madu. Minum air hangat dicampur madu dapat membantu meredakan gejala batuk setelah COVID-19. Kamu juga bisa mencampurkan 1-2 sendok teh madu bersama teh herbal. Agar manfaatnya optimal, minum air hangat atau teh dicampur madu hingga gejala batuk membaik. Meski begitu, jangan berikan madu kepada anak di bawah usia 1 tahun, karena bisa sebabkan botulisme, keracunan, pada bayi. 4. Hindari pemicu batuk. Batuk setelah COVID-19 bisa dikurangi dengan menghindari hal-hal yang dapat memicu batuk, seperti asap rokok dan debu. Hal lain yang perlu dihindari adalah mengonsumsi makanan manis. Soalnya, makanan manis juga bisa memperburuk gejala batuk. 5. Berjemur. Sisa-sisa dahak yang sulit keluar bisa membuat kamu mengalami batuk berkepanjangan. Untuk membantu mengeluarkan dahak tanpa menggunakan obat, cobalah berjemur di bawah sinar matahari. Dengan berjemur, keluhan batuk pun dapat berkurang. 6. Konsumsi obat batuk. Apabila batuk usai terinfeksi virus corona masih dirasakan dan mengganggu aktivitas harian, tidak ada salahnya kamu mengonsumsi obat batuk. Minum obat hingga batuk berkurang dan tidak lagi mengganggu. Meski begitu, kamu perlu berkonsultasi dengan dokter mengenai pilihan obat batuk untuk penggunaan jangka panjang. Kapan harus pergi ke dokter? Jika batuk karena long COVID berlangsung lebih dari 3 minggu, sebaiknya kamu segera memeriksakan diri ke dokter. Kamu juga perlu menemui dokter saat batuk disertai kondisi di bawah ini. Batuk mengeluarkan darah atau lendir dalam jumlah besar. Batuk disertai demam, mengi, atau muntah. Nyeri dada yang tidak berhubungan dengan batuk. Hilangnya nafsu makan atau berat badan turun. Nantinya, dokter bisa melakukan pemeriksaan, serta merekomendasikan perawatan dan pengobatan yang tepat. Batuk setelah mengidap COVID-19 tidak perlu dikhawatirkan. Lakukan 6 cara di atas untuk meredakan batuk. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share.